Ntwaroche Inspector of Inspector General of Police atebete buna yaya amaandamano aywo tari gokorwa ase ense yaito ya Kenya. Bono igo Kenya nigo ere katika njia panda. Abageni bane baikire ase estudio ntochie gokwanera amange igoro y'amaandamano aywo boigo ntochie gokwanera igoro y'etaro y'omorai bw'ense eyio akora ase orogongo rwa Gusii. Bono akwarende ase enchera ya bene obe naintwe goika omoerio. Nyorana nabo kwende gotobwatia ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital Boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo goto tweet at Ndizi TV News boigo nabo gototomera ujumbe yao goetera ase enamba eyio ere ase eskrini ya igoro abwo 0792192834. Eyio nere enamba ogotoma ujumbe yao ase mambia ya bono. Igo totebi ng'a aye ngosira ore amaandamano rituko ria rero gose naye nigo ore kando ogoteba ng'a yaya tari maandamano togochia ebinto bimanye kwororoba. Igo genderera gotoma ujumbe yao ase mambi ya bono. Iga tiga ng'a abageni bane ribaga baragokwania Omanye ng'a tore nere ase studio. Nabo onye nobamaete, lakini tiga baragokwanie ase mambia ya bono. Tiga nchakere ase okoboko kwane gw'okobee moino aria, araruta mboto, nere aratukwanie ase mambia ya bono iga. Karibu sana. Minto, inche nkerosio ndiki nkorokwa Man Advocate. I am also the first speaker of Kisii County Assembly, ne chairman ya ODM and Azimio. Igo nkobakwanera bono mambia, naende nkoba welcome to the studio. Eh, buya sana igo noigo tore na omonyakerogo bw'ekiama gia ODM ase orongo rwa Gusii eh, ase ecounty ya Kisii. Ngocha rotebi na barobwo mbaroberetie amaandamano ase rituko riare ase ecounty ya Kisii. Ayio ngototebia are. Bono naende tiga ng'iche gati gati aa aratotebi ng'a ere ning'o naende amaye tomanye koenderera gochia bosio. Karibu sana. Nkobakwani abanchia abarigereria ase amareta nkorokwa Dolphin Bwari, nde nominated MCA ase ecounty yaito ya Kisii korwa ekiama kia UDA naende ase County Assemblies Forum ninche Nyanza Cluster Representative ko represent aba MCA bonsi ba Nyanza. Thank you. Eh, buya sana okoigura abatori nabarabwo ase studio bono tiga toende eyemo ase eyemo esari ebiro biaito bikominyoka Torakwanana rituko ria rero, obo mbwasimiwe omoja ndoroberetie amaandamano gose okorobekana. Tiga torachakera chairman aratotebie ng'a ase ecounty ya Kisii amaandamano ayio naro gose inwe mwakorire off. Why should we call off maandamano? Amaandamano is a right which is enshrined in the constitution of Kenya, article 38 of the constitution egoteba ng'a onye mobwate amang'ana motagete gotebia eserekari, mokogenda peacefully, moko mogotara buya, more unarmed, mogende mogi mogive your memorandum, motebie eserekari ng'a egento nkere totaigwanaini nainwe gose totaeti motokorere. Iga igo nore for maandamano. Inche amaandamano naro onde for, naende amaandamano let me tell you, onye taiyo amaandamano. Kanga nonya ne studio eye iga mobwate egati eyio iga. Igo tagate eyio. Kanga teiyo. Igo twa twakorete amaandamano, tokarwanera freedom, freedom eye bono iga nere eye togo enjoy, togokwana iga iga. Onye taiyo ero yarenge, kanga kende kanga ntoi ntoigokora kende. Eh, buya sana gwateire more for maandamano. Bono Yes. tiga ting'iche ase madam Bwali. Aye nore for maandamano? Yaya, inche, inche nomosubati, naende ndoche abana baito buna bachandegete ne chigasi, maete buna abasubati baminto bakoerigeria. Rero nimaete abang'ina babokire abange sana, barie echiro batagete kwonia ebinto, banyore chibesa bagende barindere abana babo. Igo there is no way ngosupport amaandamano, abanto bagende para, basarie chingaki chiabanto korigia chibesa. Eagenda eye y'amaandamano mbanya gototebia neriria. Twarorire abanto aba iga b'ekiama eke iga gekorokwa ODM, or rather I say abanto ba Raila Amolo Odinga bagendereire gokora amaandamano every other time. Naende ntomaete bono eke egento bakorigia ne handshake. But I can assure you, intwe buna eserekari ya UDA, Etotaete koba firm, togoteba twakanire amang'ana y'amaandamano, na amang'ana aya iga ebinto ebi iga, noruga obokima. Kwama kwaruga rero gwatumia enchera eria bwabekenia, rigia emethod eng'ao. Oike origie emethod eng'ao. Gone are the days when twakorire amaandamano nonya na abanto barosire. You cannot keep on doing things the same way kera engaki. Bono iga tiga bachenchie emethod. Barigie bachenchie emethod. Yes. Eh, Kerosi, nototebie ng'a inki keragere abanto bagende, gwatebire ng'a amaandamano aya nkoreta are freedom ebinto binde, Ninki keragere bono iga Abakenya baende ase amaandamano a Kerosi? Ritang'ani ntari goteba naki buna omosubati oyo iga I think Bwari, mheshimiwa Bwari. mheshimiwa oyo bono agwe akobwata ebinto twarakorire ebinto emiaka emenge we are not looking for Handshake. handshake handshake is out intwe totagete amang'ana a handshake naende baba barengete ende handshake nonye na omosubati buna are buna are aikaransete iga iga bono iga. Na amaandamano twakorete, tokareta econstitution ya 2010, ekamanya kobeka ekerogo eke kiabo bono bagotiororoka iga iga. Ekerogo eke igo onye totakebegete, kang'ana are iga. Igo bono Nonya totebe ninche nare koba espeaker entang'ani ya Kisii County, onye tari twakorete amaandamano, tokarwana, tokamanya korwa tokarenta econstitution eye iga, toka toka make sure ng'a ntotachete nse. Egento babwate in mind bono iga, abanto ba UDA, Nokorusia constitution eye iga na korenta dictatorship in Kenya which we don't want. We are going to stop them naende what this is what we are asking them ng'a let us follow the law. Ebinto biakinire amagori nonya nere bono tari konyara kobeka nonya na egari amaguta eye twamogorera rero iga tari konyara kobeka amaguta. Ngoika tore nere airaneria abwo gose tari konyara kobeka amaguta. So amaandamano aya iga Egento tokoboria intwe, tai we are not fighting anybody, we are going with a petition mpaka odi we county commissioner tomoe tomotebie ase petition eye tokomoa magu ngotebia ere ng'aki obosie bwachire rigori mono, amaguta achire rigori mono, omwananchi oyo baba batebete ng'a buna nko oye hustler. Ongo is suffering so much. Ebirogo biria twatebete bare goteba ng'aki tupatie viti wadosi bono nabio Bono babaete. boda boda mbaiyo. Boda boda mbaiyo ororo. Mama mboga mbaiyo. Abanto be chimokokoteni bado they nabo bakonya korera iga aria ninche bakobuna naki togokora bono. Naye bakobori ekero Naende nabo bako demonstrate tai intwe. Eh bono. Nabo bako demonstrate. Eh. Mheshimiwa Bwari, bono oyo ere ase chisababu chikorigereria gose chikoirera omo bwa Azimio la Umoja baende amaandamano No, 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 kong'ana no, no, naye no, no, no. Brighton. not justified ne Brighton, chireason echi. let's be clear. Chisababu atotebiri na nebinto biria biaretirwe through amaandamano. But my question is, this time round, taratoa agenda yabo ya maandamano, na oigora chisava, igo ndarakoboria. Ndi omogaka oyo iga Raila Amolo Odinga abue chikura agancherana na Abuiru. Because the, you know you can't come claiming every day twagenda chikura twakora twaka twagenda Supreme Court. You know we were so sure na goika togende Supreme Court. We went to the Supreme Court again. Ah, well, chijaji chionsi gateba twabuire chikura. Naende bono ochakire oigora chisaba. For how long do we continue this? This is a selfish person. Ore selfish na abanainchi baito ba Gusii, na abanainchi baito ba Kenya engima, omaete ng'a atete goturubania ense, erinde magenderero takorekana ense eye iga. It's high time abagusii na abanto bonsi ense engima tokane, Igo- totebi koria ebinto Igo koreng'ana naye nogoturubania ense. Oko nogoturubania Lakini, ense, eh, goturubania oborai bore ororo, erinde to lose focus. Lakini Germany otebire buna obogima bororo mbokong'ete koreng'ana na obogima The mbokong'ete cost ase bado. of living tari bono bwakong'a. Actually I'm thinking it's coming down. Obosi ntwagora chibesa ere nka kware kogora obosi last year. Inche nabo nanyore nasimegete ebituma. Ah, aye ngwasimete gusii yaito iga iga, gusii yaito iga iga. Actually one of the reasons totari kwenda maandamano, gusii yaito iga omanyete ebituma ntobwate mogondo, we have the best climate, ntobwate kera egento. The cost of living nechiete igoro. But I'm telling you, we have a very wise president. Epresident yaito egoaka esabu iga, engo solve egento rituko erimo, inche mbakeerie amagori one day, mambia mochake korera. He is trying to find a permanent solution. A permanent solution neri ng'a tochakere korwa ebimeri. Abaoyo, abanto mbanyorete oboyo iga, bwa bosa, people can tell, mbanyorete oboyo, bagende babeke mogondo, bareme ebimeri tonyore. Ekero twanyorire ebimeri tosokie. Tochake kuoni the cost of amagori airane ense. Ekero amagori airanire ense, that's how we lower the cost of living. We actually partner with people outside there. Ntotaeti koenda makobeso. Eserikali eria yarenge ororo nchiachete amakobeso mono. And that is what our President William Samoei Ruto does not want to do. Eh, buya sana kwerezire bono eh, chairman ekero twendete konya gokwana ring'ana eri ria maandamano mwatebire mokoira epetition eye Eh, ntotebe buna gese mwachagete amaandamano aya gose Raila akwanete Igo serikali nigo ekirete etaraigwa amararamiko aya mwakwanire egesa mwagachagete. Ritang'ani inche goteba na amakobeso omwana oyo ateba na aro bakabesire naende nonya bono Eserikali ya Kenya Kwanza. Eh, nonya bono nokwana iga bachire Germany Na Belgium. ma Belgium gosaba gokabesa chibesa naende buna riria baenda USA naende batoretire ama egento keria nokemaete keria keria barenta chibesa mbarenta iga iga. Igo amakabesa aria nagendererete. Nokemaye nakemaete. Amakabesa aye baetanire even the ceiling eria twabegete. Igo Naende- totebe serikali ya Kenya Kwanza yakabesire mono yakabesire goetania mono eserikali ya yakabesire Jubilee. mono yamentire ebirogo mono yamentire kera egento mono mpaka bono mwananchi obwatirwe ebigoti omonto abanto abananchi aba bakaba chihustle echi bare gototebia bono chiri konyara kogora nonya ne no- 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 nobosie. Obosie. Naende buna agoteba buna bagokora egento one everyday egento ekemo eh, igo bagokora egento ekemo ba make life yabo more difficult eh, for the eh, Common mwananchi common tote osoma mwananchi eh. Bono isiko iga iga banto they are not breathing, they are not able even go gokora a simple thing koira omwana esukuru bono igo chisukuru chisa koba Chinsa koba serious banto bakore school. Lakini- Naende koinyorete ng'a intwe eh, Azimio twatebete ng'a the moment Raila Odinga are nkoira chikura kanga bane school mpaka university ere free. Igo tanga bono ense Kanga mbuya. kende Koreng'ana naye nkeiyo. bwa- Kanga nonya oyo agosoma free. Koreng'ana naye bwari ngaki otate na Raila are koira borai tanga ense nerorobete bono. Brighton, I'll tell you. Ntaete omogusi oria otegererete amanye how the government works. William Ruto is the president of the Republic of Kenya. But kere egento agokora, chishillings echi oyo agokwana, echigoetera National Assembly. National Assembly ase babwate abajumbe ba Azimio. The other day mwaroche bakoiroka the majority. Mwarora bakorwanera na majority na ntu minority. You saw that happening. So If we were, if we had the interest y'omwananchi, nango bono iga Raila Amolo Odinga arangerie abanto baye bunge, bari ba bunge, abaisaransie abatebe, this is the way to fight. And that will be the right way to fight. Barete chibills iga aria, ba decide bachenchie ebinto biria, chibesa chigocha na kama omonene bwense tagosaba besa bweka. Nchera teiyo. Kende gionsi kegoeta iga aria, everything, nonya ne fiscal strategy, nonya tax eye togotax iga akoenda, it must pass through parliament. Igo bono, if there was a best maandamano and efficient maandamano, which I will also support, is to have their minority do their job in the assembly. Batenene By- by the way- firm, babase goetia ebinto bitari right. Tora- tora- That's the best way yokorwana. Togocha korwana street. Street iga iga ngokorwana. Let me Tora tell you. tora kero sina ribaga Let me araira. tell you. What my colleague is saying is true. I agree. Uh-huh. But and but them they are not doing it. We have the best brains in parliament. In we have the best brains in parliament. And we have done the best. Ebinto ebinge bono iga what is being done is clawing back ebinto biria twa- twa- twakorire. Abanto ba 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 Kenya Kwanza Ba Kenya baria. Kwanza, Mm? Egento bapiribeti na omonwa omonene bakonya gokwana ebinto they make a lot of noise they don't do anything they don't move anything. Igo nagoteba na ne chipromise chikoru chinyinge Chinyinge kobua. ba- bono omanyete you know they are on a campaign mo- mood ekero twa- twakorete campaign kare barabwo bono they are here President eyachete iga iga, he still saying tutafanya. Gachagua oyo no nkorora egento Gachagua ogoteba tutafanya. Ah, no, oyo tutafanya. oyo noare eserikali eyio ya Eh, Kenya nobare Kwanza. mau. Ah, Eh. eserikali eyio nigo ebwate chipromise nyinge Chinyi- kobua ogokora. even- they are not doing anything right now. They are not working. Let me ask you. Nki eke batete tokore totarakora? Nabio ebagochiera maandamano. Eh, that's Bagokera true. That maandamano is naki true. nagotebirie egento Ruto ataratotebia iga eagenda yabo ya maandamano nki batari I've already said. interest yabo na omwananchi gose ne chisaba batete igoro Omwananchi ne Tiga chisaba Jos. aratotebia atotebie igo ki igoro eri the cost of living agoteba riachire igoro ndiriachagete koenda igoro the problem we have in Kenya today naende omogusia omorigereria ndigereria imotebie iga Eshida tobwate ne handshake ya Raila Amolo Odinga. Which we don't The want. moment he went for handshake the other time with Uhuru, that is when kere egento giasaregete. Nario amagori y'ebinto achagete koenda igoro. Naende nonya omogusia omorigeni naroche. Amagori akagenda igoro, kera egento gekagenda igoro, bagachaka gokora chibesa iga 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 iga. We saw. Bono, Nkwaroche nonya omosubati oyoito nyakang'a agotena agotena, inche bantebeti rituko ri'omoerio, ndusie chibesa, ng'ende. Ntwaroche ebinto bare gokora. To the last minute, we inherited a battered economy. Economy etabwati kende gionsi. Ebuya sana, mbuya mbuya okwerera. Bono naende tiga ndaborie oyo, oyo gwateire mbare justified koenda ase amaandamano ekiagera obogima bwakong'ire. Ntwaroche ekiombe eke kia nkiamentete amang'ana umeme. Eh, bamentire estima nini na nini. Nina naro ekero nasoma egaseti ya Taifa Leo yateba ng'a eke nakio gekoirera omorai omorai bwa omobwasi mwe Ramonja omentwe chinguru ng'a tiga agende amaandamano. Ntoroche abawaziri, naibu waziri bachoretwe bakaba 50 rika ria 23. Ng'aki orakwane ring'ana eri, oyo amanye gokwana ekiagera noare eserekari eye ya Umeme, Kenya Kwanza. estima. Kwanza teri affect banto bonsi mono iga iga Kisii ase eng'encho torabekwa ekero baka omonto oria omoke omoke. Estima eyio na egento ekemo nakeria totaete kekore ki? Kebekwe because the last government yaito ntwabwate last mile eyio tware konya kobeka lakini Ruto oyo ore president bono iga was not supporting us iga arenge iga aria are konya gokora campaign chicampaign chioka. Estima ekero ekogenda igoro, the cost nonya na eyokoberia amache iga ekogenda igoro, the cost ye ekwenda ya ya petrol ekoenda igoro, the cost of everything goes up. Ekero kwa Kenya kwanza yare nkoira obogambi, erio baetwe obogambi, edollar erenge yarenge? Ntoratebiwa edollar erenge yarenge, it has moved 47 shillings mpaka rero korwa 100 to 147 in 6 months so what will happen in one year it will go to 200 and if it goes to 200 amaguta amaguta aya Ntobase bagotumia kong'aina oyo akorugera omogusii. Tiga arakore ngokwanire ribaga ngokwanire ribaga ngokwanire ribaga A dollar has not was not 100. eh? ngokwanire ribaga By Dolphin mwezi wa nane. ngokwanire ribaga Let's not lie on tiga TikTok, akore ng'aina tiga omogusii. akore omaye gokwana kabe discipline Naende ong'aina omogusii ere. ngokwana Dolphin ono rende twadress edola eye igo yarenge 100 by the time they were taking over bono iga yaikire 147 6 months by the time yoika to one year it will be 180 bono Igo bokong'u tonyare kogora gaki gekende tiga twa Dolphin ribaga naende eproblem babwate neri mbataete koigwa Mbataete kotegerera. omanyete egento eki omogambi one bwensi pi tiangotebi mogambi one bwensi pi omogambi one bwensi pi na omonto ogotegerera abanto na omonto oko make decisions whether they are good or bad naende ekero amekire okanya aba bande nabarobwo bakore ki? Ba- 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 bamotebi ng'a eki agokwana eserekari tari ya monto omo Teri gotegerera eserekari koreng'ana naye. eserekari tari ya monto omo eserekari ere ego consists of the the executive eria eko rule and the opposition together mwagenda amo we are checking them as they rule naende ekero omonto agoteba ng'a egento eke nkere wrong you must say excuse me Tiga nere bono arakwana orairaneri otegerere Nigo gotwara egesende. Gwateba buna oyonde edora ong'ainereiri naye bono nabo tobeke omokenya boronge rende bono naki nang'ainereiri gose With facts, with facts. By the time we were getting the, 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 into government now, naende mwarora ebinto ebi iga, tiga ndarabatebi, abagusii baito, they are not stupid. Omogusii na omonto omong'aini. Omogusii naroche ebinto ebi iga bigendererete. And I agree, he confirmed that ng'a ekero basoete eserekari, nkoigwa ogoteba ekero basoete eserekari, when they forgot the role of opposition, bagachaka koiba amo. Egabidi William Ruto orenge deputy president akane atebe ng'a yaya ebinto ebi mogokora ki? Nebibe. Nori justified namba ibete maete You know, you don't make well- When they forgot. Noyo no mowakiri na When- Eh, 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 No, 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 I agree. No, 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 Karate, give me my karate. time. Karate, Give me my karate. time. Ngote na ki ekero komake statements on I can national Nabwate television. I naona can mbori. It's substantiate. okay. It's okay. So you can substitute, but be very careful. Tobasa gokwana gento kerakore ki? Mbuya sana. Kerakoretere Naki eki problem. namotebi na nakabwate evidence mbuya ekiagera ntoroka omonto omoibi totabwati Naende evidence. naende mote I'm an expert. Nje an expert. No, I agree with you. Tora Dolphin ribaga, Yagara aragenda. You Genda cannot Dolphin. work with threats, yeah. No, I'm not Etogotebia threatening you. omogusii ekeene riria mwebete egasi yaino ya opposition mwagwenerete gotenena mwa oversight the government mokaeba mokagorwa mokaegwa ka handshake Bona address address yo mwancho muri Muganjira kabisa. So address kerosi nande ndaise kurangira break yake lakini address mwancho muri eh endera. No, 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 no. Riria abanto babaiga ba ODM bancherenete bagaki handshake Bagasoa serikali. abanyabu baonetie Kenya yaito ekagera mbachi komorika ase ebinto ebibe bigokorwa mbachi gokora egasi eri yabo omanyete they are too angry gaki government goika ewaki kebwate omonto konyemoreka even Kisii county government today we have an assembly egasi yaito ere oversight naende kende gionsi ndatake gokora Kisii county today nonya na egavana etete gokora nongo na abanto aba akorika goika barete assembly gari tobaiti igo mono nonya na abanto aba iga bago complain ati oh sijui oh this has happened this has happened you have your members I urge abarai baito naende abanto aba iga bekiama eke kende kia ODM. Bachenchi estrategy ake igo. Tinteti gochaka ko argue no omogaka Kerosi because he is my senior, but I will try this. Let people change their strategy. Igo batiga amaandamano koreng'ana naye. Nki tochorerete abarai bagoto represent bunge? Tiga ebinto ebi iga bigamberwe bunge, amaandamano akoumiza omwananchi kobua buna agokonya Ntagete koirana omwananchi. ase Kerosi akero kintarairana ororo, Kerosi nateba buna eserekari yabeire etari gotegerera Eh, no- nore just bari na serikali terategerera buna aye ore Kenya kwanza. Inki Tanga ndi omorai bwense ategereire. No, inki batebire bategereru batarategerera. Igo mbarabea Igo kende. totwategerera na toigora isaba. Kerosi. Because the major, the main agenda here na onto obwete chikura igora chisaba. Eki eyio tari agenda bono motaete William Ruto atige koraa abanto baye atige goisaransa kobanga ng'aki ense ekobangwa ache gotegerera na chisaba nchigwente chigoru I- time time has gone elections are over tiga ngotorwe engaki ya siasa kama Raila Amolo Odinga onyete naende korwanera omogusii Eh, eh, aganye 2027 togende naende Atebe nande. abanto naende tomoiyerie Igo ne chikura morengererete. Eh, bono. 20 True. that is the right time yokora amani ebinto Torende ase torende ase Lakini Kerosi. bono iga Dolphin. tige tokorera Eh, abanto Dolphin basi. torende ase Kerosi. Eh, Kerosi ogwete Dolphin omoishime Dolphin agoteana na kende nkeiyo mwakwanire getakeire gotegererwa nomorai bwense barabwo. Nore just na kende nkeiyo mwakwanire goika bono iga. Ekero mwachumoreria agatu Aye ekero Mokwandamana bosa. otegererete ekero origereretie omwaka Raila Amolo Odinga oyio orwanereire Kenya mpaka bono tobwate space enene tokorama nonya ne president tokomanya you are useless naende president cannot do anything even the governor omonto agogotebia ng'a governor you are abanto buna bono nkorora natwakora masimba arati iga iga Yare koba engaki eria amang'ana abwate. Aye inki ekio ogokwana espace eigoire mpaka simba nonye nere namaete ng'a ekero omonto agokwana egento iga agokwana egento are justified koboria aba ba Kenya kwanza Buna basoete iga rituko ritang'ani, barengereire 2027. Barengereire naki bakora IEBC, banyeoni yonsi pi. Barengereiri naki ba- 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 bagoseri kera omonto. In fact, onye totai totai kobeka mama amaandamano aya iga na binto binde iga, barengereretie ng'a naki William Ruto akoba a lifetime president. Koreng'ana na ebirengero biaino. Koreng'ana na ebirengererio biabo. Lakini bono Lakini abate naende bena- naende onye Raila ataiyo, sabe tosabere Nyasaye Raila Odinga Agenderere gaki koba. agenderere ororo. Abanto aba iga, aba nabanto barabeke ecountry eye iga banyesarie pi completely. Because we are telling them to, to, to slow down Mbi- mbi- and to listen Mbuya and sana. to read the constitution. E constitution abekera iga. Mbuya sana To read Kirosi the ekero constitution. toenderete gokwana iga. Igo bono mwacha moka Azimio yarore na elanguage yoka eserekari ekoigwa ya William Ruto namana. Namana mano bono. Bai ku understand anything. Ne- eh, They do not understand anything. Language Lakini- nere no, eyere. naye karatiga. Kararigereria oyo buna agokwana. Omonto na understand kende. Bono. Oyo- I don't understand. Aye ekero nkogwa advice. You're my senior na mogakora ake kongo. Lakini ekero nkogwa advice nkogotebia. Nabarayi tori twensi. Gaki togende tutumie a different method. Monto tokoruga bokimo Bono bokeni naende mbuya ndori mbuya gaki. Dolphin ogokwana. Method ki eye as Eh, Kenya eh, bono, Kwanza tibara twere. etakeire Azimio etumeke. Eh, bono. Go to the National Assembly, that's where everything goes through. You have numbers in the National Assembly. Nki mogocha kwogerera abanto bara. A common mwananchi achorete abarai bache komorwanerera. Na ntari momotebi, morusie abana baito, basoke para, bache goitwa. Omwana oyo oitwa Kisumu na omwana bwa omogusii. Rigianda rinene buna omong'ina. Ekero abarai baito bakorora abana baito bagoitwa, ekero abana baito bagotumeka bobe, tokong'ainwa na ntoche tokorerwa. Tete obore iga. Omorai oyo Raila Amolo Odinga kama arenge omuya, omwana oria oitetwe Kisumu gari nere aye yala. Ekero amabaga agotoka, inki bakoirera abana babo? Kalonzo Musyoka na omwana oye abegete, Raila Amolo Odinga na oyo oye. Nabori iga, nki batari gotumekera abana ba baba korwana chisegi para rero? Inki bagotumera abana ba abanto? Ba ama ba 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 disrupt economy yaito bono iga. Omong'ina ore iga aria otete kuonia ching'eni chiaye, taoni ching'eni chiaye, in Nairobi it's even worse. Intwe omanyete matatu sector is owned by omogusii. Echi ne chigari chiaito Oh, chionsi. man. Igo rero, chigari chigwakwa amagena, chigari chitari gochia egasi, ne chiomogusii. True. Abang'ina bare gekomba, abang'ina bare chichiro echi chionsi pi, na abagusii barwete iga koirigeria, True. Oh, man. mbare maito akeene. Oh, man. Abagusii baito nabo bare iga aria. Bono kwamanya konyora omorai naende omonene korwa gusii, naende ogosupport abanto baito Amandamano. koruya. Bateba Which is neire, very wrong. ayio naro eserekari Riria ekoigwa. omoibori, Amang'ana aria omosubati, riria nakobwata riria na gaki, nki twanchera tonya gotoma abanto baito bagenderere gochandeka rika tokorigia enchera yokobarwania. Because. Nchibuki banyorire mbandamana mande. Buya sana. Nki banyora? Nancherane nere, Eh, eh, Kerosi Menta. nancherane nere ng'a aba- ebiasara ebinge bire Nairobi, Nebi'omogusii. omogusii, abaikoyo, abagere mbaro, abanto mbaro, lakini abagusii Omogusii mbare nere omecha. mbaro ororo. Na omogusii oyo tagokora biasara ekere e cost of living ekogenda igoro mono mono mono. Nonya na amaguta mbakonyara kobeka. Abanto bono iga ngotebi bono, abaswati abange including oyo, ekero bakoenda egasi mbaiko igo bakoboria endagera eye ase agabagi aka abokoro babo bakoboria, omanyete abasacha mbari koboria ba agabagi. Igo chihoteli chionsi pi, ngosieka chire. Inche nonya hoteli eyemo nde omonto inche amana hotelia, hotels are not working. Banto chihoteli chia buna bosongo iga chihoteli chiokorosia inye chioka. Nairobi chiasiekire, mpaka Hilton, mpaka Intercontinental chiasiekire. Lakini what I wanted to tell you more is that why are we going to the people? Because ere yagoteba ng'a kanga Abo twende atware chi- twende Senate, omwana o twende Raila, Assembly. gose omwana one, gose nabo bagente kogenda Nere bachie gokora interest bachie gokora kwende. Eh, maandamano. Abanto babo. Article 1 of the Constitution of Kenya. Yegoteba ng'a all sovereign power belongs to the people of Kenya. Eh? And they can exercise it either directly or indirectly. We are exercising our sovereign power through her in the constitution. Wo- ba- Ekere ekere toko exercise through her as a MCA. Ekere to- tokonyora ng'a bono oyo takonyara gotokwanera bwango mono buna totagete atogocha twensi. Mbwango ki oborende ekero ase mwamanya na serikali teri gokwana bwango igana emetienyi etano nomo yaerire. They are not even listening to us. They are always making um, eh, nini threats. Nomaete omonto kagachagwa ebinto agokwana nkoigwa orachagwa buna agote. Nonya gesuga iga. Are gotebia Simba arache Simba come clean. Eh? Simba naye Igo- amotebeti bono kera Yeah, came. yeah. Amotebeti iga. Amaandamano iga narare all over the world. Naende so long as are ki peaceful. Bare peaceful. Eh, Peaceful. Dolphin ekero nkoirana Eh? ase ore. Eh, oranyora bono na omorai bwensi baikaransire na Raila edialogue. Naende Yes. ng'aki nenyarekane. Igo orakane. Ekero mwatebire Igo na bono orakane. na we don't No, understand. let me tell Twarore you. twarore I am not a abarai bande president of the tienda kora Republic of tienda Kenya. kora abarai bande ba eh, eh, chikanisa na abarai bande no Muslims bate na tige dialogue ebe. Nko advocate ore about the dialogue. Ntotete dialogue. I agree. Lakini mwathire handshake dialogue imete nere korere. Handshake yaro Dialogue tari- listen. Mongango tai. Twakwire. Dialogue ye totagete. Egwente gotwara an agenda. You cannot call the president of the Republic of Kenya utabugati agenda. Okomorange nanchi toisaranse mukambeki. Iga agenda tei. Motebi na naki yaye omogambi. Ekero nataka tukwane. Esolution na eh, yani mang'ana naro tukwane naya naya naya. Toise gokora iga na iga na iga nabo togochenchia ebinto. But tokondangeri dialogue o egento ki okomanyete naibeirwe chikura igora chisava o toimoki chisuguri togende chistreets togende abana ba abande tobaire baitwe abana obogima bwo togendere go komiga eserekari erinde tenyara gotokorera egasi that is not dialogue. Of course, Dialogue inchi kobwate tora- tora agenda gokwana binto ebi. naende orateba iga kwani maandamano ninki dialogue inchi kobwate agenda otene agenda yane tei omogambi ngokorora ande naende egento natete tokwane neke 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 toche iga aria you sit present your agenda ebe deliberated. Mbuya sana. Oso, uh, Kerosi. Yes. Mobwate agenda moratware ase dialogue eye kiaro Yeah. yagoteba na mobwati mobwate agenda. Gese twa- E dialogue yarangeriwe. gese- gese twaansa gokwana Kona nintari koigwa naki ekiyoka konya endo gokwana endo mong'ora tete kwana sande erinde omogusi naki ekiyoka agende konya gokwana ende ngagakinyigo can you expect abanto buna anto gaki buna onde oche iga intobe ntobwati agenda twaretire agenda twanyerikire mpaka ememorandum twabaere nonye ndero nkobatura that memorandum ebwate agenda kera egento ime eproblem yabo mbari koigwa Mbari koigwa koreng'ana naye. Mbari Nara koigwa. okobori. Barengerereti 2027 naki bagochi koiba chikura Na- baende nara okobori na eh, kuratiga nara okobori na ah, akorokuna the count chronicles akon can can Kiros tell us how many handshakes Raila has had in his political life Korate ngochi handshake I can't tell because I don't know those handshakes. No, let me tell you, I And bet Raila is not interested in any handshake. Eye batwarete na na Uhuru Kenyatta yakorete egasi na that's why okorero ni Iga handshake totagete tobwate bono. nonye super highway kwani gochari Buya sana. Right. Right I want to now, confirm we one thing. don't want Yobo a gusi. handshake. Bono iga Mbatagete handshake. nachinyane korigereria omanyi komenya abanto ba ODM bakong'aina abanto everything batabwati facts bono iga a shilling ene esimi yane egokwana goes one. A dollar goes at 131 shillings, ateba 147. Mwarorire buna bono bago pull emotions chi'abanto, bang'aina omogusii oito, bagera omogusii onya korwana, bagera ense yanya korwana with lies in front of the table. Ebigo buya sana. Ngwere Mwarorire tiga buna nda- tiga- pull tiga- emotions, tiga- everything. tiga ndaenge chomwancho omoreri ase nini ndaroche SMS ibere isato. Yes. Eh, narothena mimi ni Steve kutoka Kisii nasalimia watu wote mbuya mono ase omjadala oyu kabisa othena tuna, tu, leo tutaenda maandamano but vitu tun, eh, mata, eh, but vitu tunakaa ishuke ah, obo era othena ebinto bikeya amagori nero oyo True. eh, Brighton amaandamano tari gokonya kende gionsi nigo akoirania amagendero nyuma nakumbuka maji yakimwagika ayasholeki Ayasholeki. eh, Joseph Omboga korwa Mong'oni Wojinkinli kabisa eh, mbuya mono Musa Nkare eh, Omare Nkaya korwa Matonge zidie Ogembo Ikoba Road gaki mwe, mwensi bwari nigo eh, omwesimigwa atete korika bwari nigo ogo- ogokana maandamano ah, negekuba naende achire nagochi igwa Kenya aya bwari kabe n'abanto ekero inche eh, namineti na maandamano agothera agothera na maandamano Atete bwari abe n'abanto ase kabe amandamano. n'abanto Ase kabe n'abanto, ase ase maandamano kumiza abantu. ehe ntiga ndarigereria ibere iga naende iga ah, nara Cynthia Nyachoe agoteana gakia maandamano goika abanto bagende bwari okorora niga amenyete ense eng'ao tamenyeti Kenya oyio nere ogoteana ome- tome- tomenyeti Kenya kiara no- Nonde torochi gagusiga. Nere ogoteba ah, Radio Nyoni agoteana bwakire buya inche ngosirande kerosi goika togende amaandamano ekiagera eserekari niyo ogokwana tari gokora oyio Radio ogoteba boigo Joshua Nyakundi agoteana gaki maandamano yaya ekiagera abana abamura nabo bakare gochandeka bagotumekwa bobe na Azimio la Umoja oyio Joshua nere ogoteba boigo Brian Nyachoya agoteana bwakire buya ndi Steve mbuya mono ase abageni ase studio gaki tiga baenda na amabaga ekero bagokwana toigwe nki bagokwana oyio nere Brian ogokwana boigo eh, mbuya mono mhm Naro goteana when she is uh, nki gekogera bwari agocomplain na about hiara ebu atuambie appointment so in stakeholders pia uh, sio yeye anasema si ukweli buna ere ekwabete nominated ase ari kwarenge ase ensemeri ya UDA oyo nere nagotoma rende agoteana nki okomocherera ira buna batomire abana babaria ase ensemo ya iara naye Lakini nigo mwana omonto nche ndo oyo nyabuto bwobara goitaba nche tata tamanyiri na inche naisogete inga cha siasa igo nche tindi mwana o Raila Amolo Odinga eh igo lakini rende nonya nabete ekero- nominated ekero- I wasn't someone's ekero son. tokogenderera Ruto Ruto And I'm not and that's complaining and appointments. I'm not Let me complaining tell and you. I'm nominated. Ndete tukwane. I like what is happening. Mbiya lakini nomonto nominated. ari agwarige SMS nomonto ori Aya, ndaite Me, I tukwa- like it. ndaite nko respond to that one, the last one. William Ruto loves everyone. William Ruto agokonya kera omonto. Ntete morigereria. Ya appointments kia nanire gocha gusii. Yari koba Raila Amolo Odinga orenge president. Na ngo tubwate chi appointments ici tubwate. Tubwate mu CS for education. Chi CS isato. Omo Solicitor General. Ntete morigererie e whip ye National Assembly. No ekoru gusima. Ntete morigererie chi appointments mbateneni ugari gachagua kabateneni. There were more than 40 people. Ruto aenanire gocha gusii. Aba na abana baye. lakini Lakini ebirogo biri Raila ebirogo biri bikaire biri bikaire efamilia yaye kwanza kaki tokwenda tokorwanirira i will fight for william ruto because william ruto nambwatirite okoboko ntari yoyoye ntamanyiri akang'aka igang'ete aka nomination ake Raila Amolo Odinga abantu aba Na- nakogoteba bakomorwanirira kwa- para every other time mbarenga baratenene buna ngotenena ntebe william ruto nkonyere batebe bakonyere lakini kwara barenda ODM tanga bonore Tindati gukwana igoro y'ebintu biru bya gukwana. I'm happy that No, he's happy. He That's- knows. He knows the government it's has worked. okay. And I'm happy that you, Buhari, is nominated and she's understanding what is in that assembly. And by the way, Buhari, na begete bintu bya ali kisi assembly na kia koro okwana bye. Let me tell you, if there is any tribalistic government, ni ya William Ruto. Kisi mtu anya kwa mtoto bwati APS. Right now we don't have. Ebinto ebache korokiga iga mpaka omomura onde agacha gotena gari ataka naiche buranga kende oyo naro korabori narra na Iga rikwene. I oyo bono igo bakong'ainirie yaani bagwe bange ostrich you are burying your head in the Eh. sand. I don't care what the UDA say they do naki bakorosia serikali yabo but I want to tell you ebinto bionsi pi sobo. Ebinto bionsi pi, bamura bamwabo. Ebinto bionsi pi, oyo buna bono yanyorete, mbiri bikonya kogunse. Bare, yaani aya namatoronge. Ebio ekero Eh. Are you aware ekero ntete gokora OCS totete education is the strongest ministry with the It- it- with it- actually it can be, but that's the only one. 25% of the Kenyan government budget. And that Lakini is what we have no mogusi. Ng'aki togoteba, mate nanye ntaete omogusi na intwe to appreciate. Totige oborimo. Ekero chikura chiagetwe gusii iga iga, gusii intwe arenge divided. Naende ekeene William Ruto are koba omonto omobe, nango ntibwati birogo ebi tobwate. Lakini ebirogo biri bwari eserikali ya Kenya Kwanza ekorwa ebirogo esari yaakeretwe chikura Amatoronge. esari bagoteba buna shareholders etote tobe Ecompany. chishareholder ase eserikali gose tote tokoba buna abakenya ekero ekero nkokwana ensemo ya Kenya Kwanza. Yes. Answer that Ogokwana question. buna omogusii gose ogokwana buna omokenya? Omokenya. I want to understand. Inche ngokwana buna omokenya because we are Ogokwana Kenyan. buna omokenya. Econstitution yetu erosiri buna eye ase omogusii nigo erosiri omokenya. The Kenyans are free to pick it, tari omogusii. Are you trying to say we are not shareholders in the government? Nabori, Shareholding, tiga ngwa- ngwa ase Brighton. Mbuya sana. Shareholdings achikoba ase chicompany. That's true. Eh, ase e- e Kenya, Ase e government. government, ne constitution ya Kenya, we are not supposed to be shareholders. We are supposed to be citizens of this country. Every citizen is entitled to this. Every individual is entitled to this. Article 10 of the Constitution talks about governance. How do you do governance? You don't talk about ng'a onye gwasoire chikore chinyinge ayewa ekero kwabere president ekero kwabere nonya na MCA buna oyo iga every other person becomes irrelevant kera omonto noyo oo. Buya sana. Egento kiagera bwari nabori Okay, iga, when did we cease to ekero become nabori igo, citizens? eh, nabori igo, ekero korigereria ensemo ya Luo Nyanza, ntobwate PS Interior no akorwa, eh, naende barabwo mbarenge ensemo ya Azimio mono. Ing'aki rende gusii notebe netwarenge amataratari, ing'aki to PS ntobwati bono iga. Nomaete nani ntobwate CAS Interior? Millicent Omanga. Eh, and I like that. I like that. Naro lakini We also have- lakini We have bado- Mangi. Maene- And I like that very much. No more assistant minister. Yes. So we have an assistant minister for interior. Lakini ndiberera No ndiro, Nyanza, no bado, PS. no ene We ekigambero missed- nkiateneneti. We missed in the PS slots. Ekigambero nkiateneneti Lakini, amang'ana a e CS, president ntoramanye ekalikava. feti. E president ekalikava, egatoa chi CS, isato. He has the goodwill of omogusii. Lakini bono- Nanchete omogusii. Obonyomba obo There are not mogoteba three. oborororo, mboiyo buna agoteba. Batatu bare. There are not three. We- There are three. There are not three. There is Batatu bare. Millicent Omanga, Nairobi. omwana oito. Ori Millicent Nairobi. Omanga tari Nairobi. Ori omo Nairobi. Ori omo Nchera Nairobi. niyo togokana abana baito bagusika. Igo omwana And I oito like bamenyete it. Nairobi, otete komoganda riyo. And I like it. Mangi, I like it so much. And Kemosi, I like it. Ndete- But Millicent I want is to a confirm. Nairobi. Nche There are confirm two. na naki abana bari bamenye baye bamenyete Nairobi tari baye ogoteba tari baye then we disown Millicent. They are, they are in Nairobi Kaise County. gokana abana bari baye bamenyete Nairobi bagwakire ekura bachete kurigia egasi bakamenya oo tari baye. Ebiro bia mio- Ninche nkwanchera ebi- ebi- Millicent ebiro Omanga. bia miokera But ake ase ekero omwana ndete oyo tokora oito, ase ensemo kewe ya kebe. maandamano ebiro bia miokera ake ndete tokora ase ensemo ya maandamano tokwanda ase nini ase etaro y'omorai bwense ase orogongo rwa Gusii eh, ntwaroche na Japhet Koome otianire oyio ore Inspector General of Police igoro ya maandamano ya rituko ria rero na abatebire na maandamano iga are peaceful ng'aki orakwanere ng'ane na kerosio amagokwana because yarorekana na abasigari Ebono ebagogosereria omobwasi mira omoja na mogende na Egento mogwakwa igo. togokana nkeri mwarora ebinto biasareka amaandamano takoba amo nki eke bono tokoroka peaceful peaceful nogosaria ebinto bia abanto para peaceful abanto bare peaceful nkorora more ekero abanto bakomarch gati gati ya epara batari gokuna monto ogokora biasara Buna enyangi. biaye batari gokuna chigari chia abande para bagoenda peacefully that's what we call peaceful Lakini bono The buna moment Koome Koome looting egocha Koome let me finish nabo nkong'ira ore egeka because ebiro biachire the nabo moment looting egoika the moment oboibi bogochaka ase street the moment ebinto bia abanto bigosareka it stops being peaceful egotena koba peaceful. Okay. yes so that Lakini is ng'aki not omonyanyimba peaceful ere akore omanya buna gento ngekoba Eh, peaceful. correct. Igo Eh. narakoboria. Oba- oba otisiere Last abanto week mapema. bakora amaandamano, tari bo? Bagasaria ebinto. Nonya naye omonyanyimba egasi yaye, naende omanyete abanto ake egasi yaye nokorenda ebinto biaito. Mbakorigereria ebinto biaito bigosareka. So what omonyanyimba is trying to stop. Omwana omanyete Naende naye- William Ruto omwana atebete nakwete, iga, naro onyore ekero batebi okwana igo. bache bwone. Tiga to- tiga kero siara- Tiga kero siara amendera abwo. Bakure because of amaandamano ya Raila Amolo Odinga. Correct. We've lost too many lives. Oyo no Nobeti omogambi. abaibori bagenderere Oyo no omogambi ore assembly kabisa. Omogambi mbare nabo ore assembly. You do not anticipate debate. Buna nki ochi koba gochi motwe. Toi Nyasaye okomanya. Abanto bakorokwa ng'a abasigari. Twabatebirie, inche in fact nakerete OCS esimi yesterday, inkamotebia ng'a rero ngokora tore ki? Eh, peace demonstration. No, nkoira tore Eh, ememorandum. ememorandum ase county, Ase county county, commission. county commission. Namanyete. Barabwo bono bachire naende bare inchera, bare inchera, ba- ba- bare ready koruta ebinto, bare ready. Ng'ai bamanyera ng'a we are nini? We are- Abanto who are inciting, abanto bago incite the public. Inchuo abanto ba UDA, abanto ba Kenya Kwanza. Yeah, yeah, Nabo bagoteba naki, barenda. it is not peaceful. How do you know it's not going to be peaceful? Abasikari baito bararia, Abasikari na abanto bakorete bakorenda, ritang'ani. Eh. ebakobarenda buna bagenda gokora amaandamano abo, bagenderere kobarenda. Lakini abanto aba ase eng'encho babwate ill motives, rika bakorenda aba- rika How do you know we have ill bakorendwa, bacha motives? barendwa, bachaka goita We are abasikari. attacking Ah, Mwisayo Ngiri from Ogembo, maandamano ipo. Uh, Actually Azimio Raila eh, agoteana maandamano aroro lakini agoteana Raila asitumie vichana kuspread violence na, na fight maandamano iwe ya amani. Correct. Igo mwanchi morire noigwete buna ng'aki abanto bandete korwa ebirengererio biabo ase emambi ya aboniga. Rema mora agoteba tokwana eh, tokwana Ruto bobe Raila agende Bondo. Oyo nere nebirengererio biaye akorwa eh, mbuya mono Are buya. eh, ebi nere nebirengererio biaye kiano Kenya econstitution eri kero siatotebi nere Ere- are egotumeka buya. freedom. Ehe naro buna Cynthia onyoni eyio nanyesoma Saroma kore otena bwakire buya ase studio narore na abamachi kobwatana esati bono yaya oisara barabwatana lakini no tori na barabwo ase mambi ya aboniga ogenda gotutumira ujumbe ase mambi ya aboniga ntataka tokora ase ensemo ya maandamano tokwandete aro yomorai ensake igo eh, akera atarete ase orongo rwa gusii ekero ngochakera bwari eh, bwari nori satisfied netaro yomorai bwa ense ase orongo rwa gusii Yes, I'm satisfied. Omorai bwense natotarera, agatotarera oroche amatuko atato, namenya agaiga na intwe, ntwamoa amatoke, tokamoa nonya na emigori yaito akanywa akaigwa buna ere, agatuerwa embura eye yaito. But most importantly, na ebinto biria atebia abagusii agocha kobakorera. Nabio ebi totebi. Igo nateba igo no justify netaro yaye Totebi bono. I'm justified eh, netaro yaye. Because nimbwate baba I- there were a lot of things eh, the president of Kenya spoke about. Aye tekorigereria esimi yane esimi nere personal. Anataka anataka korora rende. Mbuya mbuya kabisa emate twabone constitution igorete lakini ntitwanyora ne chiproject Na- bono nachigoire naende mbatene naki chiproject echiga omweshimiwa nagenda gari Kisii University eh, Center of Excellence Aka- aka- akarwa chicomputer gari Kisii University Kisii Polytechnic Kisii Polytechnic. Yeah, yeah. The National Polytechnic akaruchi computer chiri worth 1.5 million. Which I still he, he gave something. 1.5 million. Which I can do You myself. see? Good, good, good. I think- Gendera, gendera, gendera. Nandi chunga to 1.5. Gendera bango ebirongo kwerra bire. Ocha nando okorera abagusii nando obae. Ebirongero Aya, narwete amache. Mache Bonyunyu are. Dam. He spoke of Bonyunyu Dam. These are the projects. She doesn't have the history of Bonyunyu Dam. She doesn't know anything. Kora about tiga what- tiga arakora arafu ngokwane naye What the history? Twanje kwane biri biane. Na kweli time actually. ebiroro Nakire. bintu kumyoka bire bono Nakire. minyoki yake dori tiga arakira Nakire. oratwa kiano satisfied Amaete, egente. Nakire. Ntutete ekiwanja kiende. Omweshimiwa William Ruto nateba kora osigare ekiwanja kiende. Abantu baingocha babange amang'ana ekiwanja kiende. Amang'ana ya amache is a problem ase omong'ina ore nkaka. Twetwekire amache twarosire nonya chituki ntori saruni ase eng'encho twetwekire. Bono omweshimiwa William Ruto is working on a way yogotonyorera amache. igo nori satisfied Ninde alafu egento kende. Amache ayio atararwa ororo. Kora tiga kora tiga kero ngoja ngoja tori ngoja tori aye Akia naye maji ngoja Bota. ngoja ngoja tutaite gokora Ngakora. expansion yetauni yetu ya Gusii nkonyora tore expansion yetauni yetu ya Gusii mpaka twatebire prison yeri Gusii iga iga eru etown center maiga eiru gochinyantura gomonto gari bori Agreed, akumbiane. so that etown yetu ebe expanded ebe nyanake abingati ebintu biri ige turanyare nonya nkoigwe city we should and we should start by the expansion of our town we, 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 we looked at issues of where is this point running out affordable housing osine ndu barua yeah affordable housing industrialization right now we want to go more into industrialization and omweshimiwa William Ruto bakwanete naende agatebia omweshimiwa oito Simbarati get some money bekaga inche emente echinde tobeke industrialization totete konyorera abana baitu chigasi. Omweshimiwa Ruto is more focused to the common mwananchi ng'aki abana baito bakonyora chigasi, ng'aki toko lower the costs of living, ng'aki tokonyora chinyomba, ng'aki togotiga gotumia amaremo aito amange gusii iga iga, koagacha chinyomba. Omanyete bono egento twakorire, amaremo aya amange twagachete chinyomba. Ntotagete to togende tokore urbanization, amaremo aya iga tokonya kobeka chinyomba. Atumeke korosia ebimeri. Because omanyete emiaka etano korwa bono iga gose emiaka ikomi korwa bono, eh, chinyomba chiichire ande tagete korusia endagera. So William Ruto has a very good plan towards omogusii oito. Buya sana. Ah, Kerosi, nore satisfied ne etaro y'omorai bwense buna ebinto ebi biacha mbitokonye buna omogusii? I'm satisfied that the president of this country visited nachete igaa Gusii na egasi yaye naende A president is always welcome gocha Kisii ache seito iga iga ache korora nki kegendererete tomokwane tokore consultation consultation nere naye ngoteba buna a president ebwenerete gokora ebinto korwa omotwe oye ime abwenerete gocha iga iga atoborie ngento ki mokorete ki motagete buna bono ekero achete iga Gusii Iga achete without consulting us, agacha akaenda kegati. Mwagwete go consult. He consulted. Kora mwaribaga, kora mwaribaga, kora mwaribaga. Naende naende omanye naki. No naye ngonso nakwarenge. Etiga kong'aini omogusii gekagera. Eh, governor ya Kisii County tamaete president. Bono kora ng'a address. This is a visit that was consulted. Bwari, mheshimiwa, ng'ora. Tong'ainereria. By the way, Consultation naende was done. omogambi oyo nomuya sana, lakini Point of I don't- Consultation ninja Point of interruption yare gose point of experience order. nachagetware Eh. you will have experience amache akegati naigorete na Uhuru Kenyatta, mhm. nanyaigorete bono eria achete konya igoro eria kabere eh, eh, Omoiroro, mhm. PR PR yarenge Koreng'ana naye. mhm. expansion ya Kisii town I agree with her Mbuya ere, lakini eye negasi ere within the governor of Kisii County, Simba Arati, and which Simba has Municipality. always said Are he you is trying to going say to do Simba it. araire? He say, he has always said he's going to do it. Simba, na, in fact, nonya ekero aye gokora chicampaign, he said ng'a eprison ere Kisii iga iga gatigati ye town ime iga, it doesn't serve as any gento nki gegotokonya, iga ebwenerete koba moved. Kisii police station, iga ere ase erita riomonto. Epolice station eria terarosiwu kende gionsi naende buna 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 omogambi achete iga iga, not even bwari raised it ng'a Kisii police station ero ng'aki etaragachwa. Nonya machengo taiyo. Oyugis yagachire, Keroka. Nyangusu yagachire, Keroka yagachire, Na Nyamira. Kisii police station mpaka Nyanchwa. Nyanchwa yagachire. That's true. Lakini Kisii Central Police Station Bado. yagachire and it occupies almost 3 4 acres in town. Eh? So egento bagote onye egento eki bago agokwana na obomaene then it's good. Onye kere obomaene but it did not feature. Egento bachete gototebia is about maandamano. In fact bakwanete ra- e- ege aria barenge aria gesusu getacho. Nabo nasomete gesusu inche omanyete, ngesusu nasomete. Getacho eria. Abakwanete about Raila Odinga several Raila Odinga Raila Odinga Raila Odinga they did not even talk about God himself they didn't talk about egento keria bachete gokora iga aria eh they were talking about maandamano throughout igo o- abanto abwo emotive yaye nki yarenge nki bachete gokora iga aria getacho Koreng'ana na Igo maandamano, bachete gokwana lakini igoro ya koreng'ana na maandamano. maendeleo. Brighton, Brighton, give me a minute. Koreng'ana na oyo Eh, koreng'ana nere but tintaeti tong'aine omogusii naende natebire abanto aba mbanchete oborimo Ekero twarenge getacho, we had a service with pastors, religious leaders, bonsi pi bare iga aria. We cannot lie to omogusii oisaranste iga aria, na amasabo tarenge iga aria na Nyasaye tarenge iga aria. We cannot lie. Bono, We cannot ase- lie. ase aria ebiro biane- William Ruto ebiro biane maete. tabwateti atebe magenderero ki agokorera omogusii. He spoke of it. Erio akanetie omogusii ng'a naki gaki amaandamano aya mokonya kominyoka, tiga. Naende ki president ere amwe egotokonya chibesa gocha Eyio gusii. terete chidaeka ang'e Buna ikomi na bono isato, iga, ingoteba are chibesa. egasi eye neye omogavana. Buna neye omogavana natebete ngokora are. Eh. Nonya edawa, nonya ogochaka Naye, kobora igaa, aye ne gavana. barabwo egavana Omwete ogora. natebete ngokora ere, bado noo toboganyete emetienyi. Nagende Ande tokora. emetienyi etato bado noo bore. Ebinto ebi kamokonya goteba ngokorekana bire ngokorekana bire. Epresident Lakini- yachire aro lakini- lakini- oamure gotokonya. Bwari- Let's appreciate. Bwari ntoende ase amang'ana toche eka ninche mbarangere tokwane amang'ana ye county ane na ekero igoro y'obochafu obwo ontebi motion ki kwairire eria Naende onangere tobe na bwari, tobe na bwari ono. Na moise gontebia At least call us. moise gontebia na Jumatatu mompromise naende moche Nabo I will togocha. see you about Monday tosike No moise Monday is ne holiday botambe for us intwe Laki- abanto ba igo togocha. Mondays ne no bono omanyete nache ase eng'encho y'amasikani ng'a tiga ndache tokwa. Rero ne holiday eye. Lakini rende nabo tokorora nabo togoakera Lakini totorange Omogusi omotegereri torange noigwete abanto ba ODM egento gioka barengerereti Ne na holiday. amaandamano na okobasareria chingaki chia ebiasara na ogotataka amagenderero ase ekaunti yaito ya Gusii. Eh, bwari Abwo nabo abanto bwante ba ODM. tokore kiara ngosoa muna Bwana ari kotini, by the way. Eh, nkwenda ore kotini lakini nataka ase edageka eyemo bwari ototebi na chipromise echio omorai arwete Indi togo kera omogusii natagete mambia chikoba, gose naende emiaka etano, ekiagera nigo achete agateba naye beka okorokwa ere ntorarora bigochaka, indi birachake. Kwani omorai bwensi nigo oraruete iga? Otebire egento Naki igo gecha. nebe Igo promise ne- igo- gose igo ne weekend I know William Ruto gatebire ngokora are egento gete ebinto ngokora bire ebinto bionsi pi biakorirwe gusii igaa chiproject chinyinge chie chipara erio abanto aba barenge busy ne chihandshake William Ruto was the one initiating the projects in here Mbuya sana. Igo naende ntomaete naende nimbwate oboremu naende nkoremia omogusii oito oisaransete naende I can be called to record ng'a the projects William Ruto atebete ngochaka bire ande atebete iga ibange eye iga omanyete tagocha abarugere eserekari ya Gusii goika ebange ibeke buya echake buna abatebeti bakore amo. Mbuya Lakini sana. mokogenderera gose na amaandamano tokare, moebe buna ntogwenerete gokora amagenderero, that is what will happen. But William Ruto is very determined gokobwatesi na gotara na omogusii na koeniswa amagenderero akorekanire, na koeniswa omosae onyorire egasi, na koeniswa kera omonto oinyoirwe and obeire involved ase egovernment. Mbuya sana. Ah, kera ase ring'ana riao ri'omoerio ekero tokore ekiaranire osoe ase ekegambero eh, nabwo nere ah, eroberio ase amang'ana ande ye rituko Ekiagera tari holiday, natana nde yes, Negasi yare. Negasi yare. Mbuya sana. Ring'ana riao ri'omoerio kera osindirie. Igo ngotebia abagusii baminto buna tiga tobe macho. Eserikari official opposition leader Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is not a madman taibo arimo nomonto ogerire espace ya igoro enene mpaka rero togokora ebinto ebi togokwana iga iga. Na eserekari ya William Ruto tigotokorera kende. Bono iga ebinto bionsi pi biachire igoro. In fact seito anyete ng'a embura egotwa ching'eni abanto baa ba- baenda bachi ko ba- barusia Bachi koona. ebituma kia. Asande buna Turkana na nonya Nairobi abanto bamete Nairobi mbabwati kende bakoria. Na abanto baria nabaminto goika to make sure ng'a abanto baria baminto nabarobwo mbakorete ki? Mbamenyete buna tore. That's why in the constitution of Kenya tobwate equalization fund ekomeki abanto baria nabarobwo bakore ki? Batobwekane buna naintwe tore iga iga. I'm not saying ng'a abagusii tore buya, iga agusii chifamiri nchire chitari koragera, chifamiri nchire chitari konyora kende. That's why woman rep yaito ekorokwa Doris Donya Toto akoira ebinto onya koa abanto baria aba abataka. Lakini eserekari ya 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 William Ruto goika etegerere goika batige obombochu batige obochoni batige bategerere inki abanto bagokora ki? Bagokwana. Bagokwana. Ebi nabio ebirengererio biao Yes. gwatebire na goika eserekari etegerere. Etegerere. Eh, Naende yes, we are going to make them Bategerere. bategerere. Naende onye mbatageti ewiki eye tobate nkabere tokogenda Nkabere. rero Na na Aramisi. Aramisi. Ewiki egocha bagochiesa is a daily kera rituko. Ebi nabio ebirengererio biao ngokanya tore korwa ase ekiongozi kiao gia Azimio la Umoja Iyo. tore gose ndeiri ende ori binikarwo ring'ana riao riomoerio gochia ase omwanchi moria rituko oromoruberio ase mambia bone. Inche ring'ana riane riomoerio ningosaba omosae ore nkagaria Omosae twanche otumeke bobe, osoke para abanto basiririe amagima abo. Ningosaba omong'ina ore nkaga aria, obogima bwabeire obokong'u, lakini korwana chisegi para nkogochi koba richibu riogokonya omong'ina ore nkaga aria, rinogu riria riao kwa rero rigose goika echiro, rigende rigunde ase eng'encho abanto batagete gosoka chistreet for their selfish interests. Inche ngosaba omotegereria na omorigereria onde oche. Torigie enchera toranyare kogamba kobanga ebinto biaito in a better way. Mbuya Bono sana. iga ntobwate devolution, chi county government echigo work on their own way, the national government works in their own way. Naende ase ebinto biria bitari devolved, Omorai oito William Samoei Ruto is a sober mind mogaka oria tari konywa marwa naende nomong'aini naende nabwate experience ki ase oborai tomoe chingaki totige komo disrupt bono iga akonye atosuki atoroseri the cost of living ebinto ngo improve bire naende baria bagwanchana nase ekeene Mbuya sana. Nonya amafuta aria tware kogora rigori rinyene ake ye ching'eni, inche Nachake. nobong'ina nkoenda ande echiro, noria achakire gokea. Obosi bwachakire koirana nse ake. Igo bono tware kobaa time, because it's 6 months. Igo bono in- Tobae naende another 6 months nabo okonyora twachakire go stabilize. Finally, Ese- abanto ese- aba iga ba Azimio ngo disrupt bare eprocess yo go collect revenue. Mbataeti ebinto ebi oroche bagokora, na ushuru batataeti goakana, nabo bakoirwanerera. Totabwati ushuru, ntokonyara goakana nonya na omosikari oyo ore pa, nonya na omwalimu ogosomia omwana. Iga etogosaba iga, abanto to focus torigererie what we are supposed to do, totigane chi interest chia abanto batateti goakana ushuru. Toakana ushuru, totige tokonye ense yaito, that is where we are heading. Buya sana bwari. Segi nchigo Buya, buya tokonye. kabisa ase okorwa ebirengere biao igo. Eh, tototebete ase mogochakera maandamano ase omochie bosongo baria bakobajoin bajoin rende lakini rende ah, to- togotebi- Maandamano nkobare aye town Nkobare. abande bakosa bakoru korusuneka Nkobare. abande banse koru marani Maandamano banse tari Gusii, Ndaiyo. Abagusii na abanto just wait you will see today rero maandamano Nero konyarora tore. Basara. Eh, buya sana. Abakere mbuya muna ekero mwanyora ribaga mwacha ase studio, tanga namange twakwana, ntokwanete IEBC constitution, eh, ni Next time we'll ekere come. gochi koba constituted, ntokwanete ebinto biria binde, tobisink out. Nao intwe ebirengere biao. Tobikwanere, naende omogaka Kerosi, acha antebie abana baye mbaringe bagosoka gochia para bakoenda amandamano, buna akorangeria Bonsi, aba abande, bonsi. Nabange nere abaye, Bonsi. Buya sana. abeke na barabwo para Tiga bonsi, tokorera abwo. bache togende amandamano Chinsa nkoba bonsi. chinsa nkobanyora chire sare mwansi nkominyoka more, lakini nkobanga tore naende moche moche weekend tokore amang'ana aya ah, torore naki. Bono eh, Bob Brown from Kisii Chokfira, twachana na maandamano because we have never been in peaceful maandamano. Congrats Honorable Dolphin for good work. Eh, that's true for Dolphin. Religious leaders were there. Kerosi is not saying the truth. Eya gokwana na abarandi mbarenge aria. Ah, mbuya kabisa tiga ndasome eyemo ankorere ororo. Ehe, naro okorokwa na mhm ne narora iga iga yarenge oo Cynthia Nyaboke athena Kerosi mbuya are tiga togende amaandamano ekiara abasae ntobwati meremo. Oye baparansire bono tiga nkorere abwo. Mbuya mono mwanche moria ekero kwaba amo nainche, twakwanire amang'ana amange igoro y'amaandamano, ekero otebirie nkoenda bare, sare eserikari etari gotegerera, Dolphin otebirie naye etange korwa ase ensemo eyio y'amaandamano. Nabo gwakire mbuya mono ekero kwaba amo naintwe ase tochagete omoroberi oyo, nkowakera mbuya mono. Nigo tokwana ase aranyarangi ontito ase omoroberi bw'ensakia kera rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Ijumaa. Egenderera koba ime ya Ndisi TV nere ogwansa omogusii, eriane Brighton Makori. Mbuya mono. Thank you so much.